Émission spéciale, ça se dit bien dit. Fandarana ça se dit bien dit, magnano balatsara tsika jiaby zay magnaraka ty fandarana ty na amin'ny page Facebook zay na amin'ny alalan'ny YouTube. Hitatsika eto vahintsika Rabe Tokotany Dany izay zafiny ampanjaka Soazara ary zanake Princesse Zalifa sy Andriamatoa Rabe Tokotany Jean Iréné. Efa elaela ihany nahitatsika zay publication zay kanefa zao vao raikitra zany interview tsisy fanomezantsiny fa fotoagna samy manana azy izy raha teo tsy petraka eto an-toerana fa agny ivelany Madagasikara igny. Misotranao nahitiny vahiny fandaharana Dany ary miarabanao koa tonga soa ato amin'ny fandaharana. Sotra tianao amin'ny invitation miala tsiny fa tokony faela vita izy ty fa noho ny occupation maro samihafa zany dia somary misy retard fa iezaka zany dia amaly fanontanianareo jiaby zay amin'ny commentaire fahitako fa maromaro agny dia aza amezana antsiny koa misy tsy haiko fa mamaro tsy haiko ia fanontaniana voalohany tiany mpagnaraka fandaharana oetsendriky alohany idiretsika amresaka ampanjaka ny mombamombanao zafiny ampanjaka Soazara manakory anao zafiny amin'ny zanakany voalohany fa hoe sa manakory mba tiany karazana biographienao le ia za zany ka Madame Zalifa Ben Salim zanaka Soazara voalohany zay député de Madagascar voafito Malalava tamin'ny 98 et 2007 et zanaka Rabe Tokotany Jean Iréné koa zay manana fianakaviana maro baka ampasikely eo za moa Dany tsy ambarako hoe tongo fa ambogeny papa manambady fanteraka vezivezy ivelany Madagascar. Amin'ny manao zafiny mpanjaka manana liom-panjaka zay tsy hitanao hafa be amin'le olon-tsotra zay fiainanao tsisy fiavagna be amin'le olon-tsotra na fiaraha miserasera amin'ny olon-tsotra reo manakory zay zavatra zay karaha za zegny nianatra Tantanarivo teto tsisy différence karaha zanakan'olo jiaby mandeha mianatra alaigny à l'école alaigny hariva aterigny marandraigny alaigny hariva tsy dia misy olo mahay hoe za zafiny Soazara na hoe koa Soazara koa tsy olo hoe ke misehoseho be hoe izy ampanjakany Analalava donc comme mikasika Tananarivo ndraiky ivelany Analalava donc hoe donc mialanto sifo donc hoe defa n'olo normal zegny zay ko fa avy Analalava ndraiky hafa be le fifandraisan'olo zay parce que ampanjakany Analalava lerana natemy soma regny hitanao hoe manao karaha hoe tsy mitovy zaza jiaby ça fait matahotry reo igny zafiny boana aza atao zegny hoe na misoma bôly moa zegny na misoma kigaingin moa tamizegny soma akitifitifitry tsisy lakoro karaha zegny zegny le fiainako tamimbola kely ndraiky jusqu'à jour ty même jusqu'à jour ty Analalava hitanao be fa misy différence fo hoe igny zafiny Soazara fo fa loko fa melana Analalava fa normal koa. Hiditra amin'ny ampanjaka amizay tsika tiany mpagnaraka fandaharana ho fantatra koa azovy marigny ampanjaka Soazara io karazana résumé na biographie nazy. Mpanjaka Soazara zanaka tondroko zay gouverneur ampanjaka tamin'ny andron'ny colonie tao Antongobe jusqu'à fatrana Analalava igny zanaka anazy amin'ny vadinazy Somanoro zay tsy mihety mamany Soazara teraka 1925 ary losy tamin'ny 2017 teo 92 ans de règne zegny izy Analalava règne d'Angleterre fo moatra izy atsika mikorana zao isan'ny nahatona izy eo amin'ny zanaka Somanoro tsy mihety misy resaka mandeha hoe tsy zanaka légitime ny tondroko zay izy misy zay somary karazana conflit ary nananganana izy ho mpanjaka zay mariny ve zay zavatra zay sa tsy amin'ny lafiny hoe tsy légitime donc hoe nisy conflit ça fait mazava ho azy amin'ny boky sy tantara fa Somanoro
vadiny tondroko fa bon après mety nisy magnano vadiny hafa telo donc tagny moa tsika moa tsy hay zegny fa Soazara zegny légitime ary hoe enfin amin'ny soamanoro Soazara fa misy demi frère ny Soazara zegny Ndria Tahiry zay décédé quoi à l'âge de 29 ans donc automatiquement zegny kofa nisy ny vacances nisy hoe décès ny mpanjaka les successions somary karaha succession hitantsika zao hoe sarosarotro conflit à gauche à droite fa kofa milamindamigny les conflits de tomber d'accord zegny ny colonie sy ny Sakalava jiaby hoe atao Soazara zegny mitondra Agnalalava. Mahakasiky conflit teo misy conflit hafa koa taty afara conflit angamba azo ilazagna azy hoe zanaka mpanjaka Soazara Zalifa mamanao zay nanambady Merina hoe babanao raha be tokotany mateo hoe Merina zany babanao nefa mpanjaka Sakalava nanambady Merina zany somary mamparara sofy angamba fivolagnana izy raha amin'ny zava-misy na hoe côté manambady Merina efa sarosarotra zay zavatra tsy azo afenigny zay zavatra fa zava-misy izy ndraiky mety izy ndraiky marina volanao zegny hoe natsika zao ty mbo tsy mivetra zegny saignintsika amin'ny lafiny fitiavagna hoe fitiavagna tokony mandeha normal zegny asiagna obstacle amin'ny lafiny finoana moa zany na karazagna moa zany de araka ny tantaran'izy taloha tagny zegny ny olo tagny zegny mbo tsy magneky zay relation zay kanefa moa na de tsy nagneky zegny le olo fa iza manokana tsara natsapa hoe voilikiliky na tsy nitiavigny parce que lionaka hafa liondreo hafa toujours nisy fitiavagna surtout amin'ny dadiko jusqu'à aujourd'hui na fianakavianako baka amin'ny babako moa zany na baka amin'ny mamako za tsara natsapa tegna hoe handicap amin'ny teny vazaha hoe handicap le raha ary za koa moa babako izy Merina zegny mamako izy Métis Arabo za silamo babako chrétien donc za malagasy ya za zegny malagasy jiaby aminakazy araiky mahakasika mpanjaka manokana zay tamin'ny folantany nisy fombafomba natao asika mpanjaka hafa tsy mitovy zany fahafatesan'ny mpanjaka miambo zany sy ny fahafatesan'olo tsotra nisy fombafomba natao tamin'izay fotoagna zay lasa resabe hoe tsy nagnaraka le fomba tegna fatao amin'ny mpanjaka Sakalava mihilagna zay marigny ve zay zavatra zay sa ino fagnazavagna mahakasika zay ya reo mivolagna zegny ikeko le olo managna point de vue hoe reo magnanognano fahatany reo karazagna hoe mandikandika fomba marigny indreo amindreo fa zay tagnatiny tao zay tompony le fahoriana zegny ndraiky reo olony Boana Sambarivo moa ny Manantany nisy firesana isan'andro tsy vaky mikoragna karakôry ataontsika izy ty karakôry ataontsika izy ty kanefa moa am'izao fotoana moderne zao taloha baka donc fahafolantany farany fa misy 20 taogno tagny fa presque un siècle tsisy zany hoe autorité ndreo tam'izany mbola autorité be zay miainga eo zegny miainga atsika zao ty baka fa misy fanjakana mitondra donc anao tsy afaka magnambela razagna agnatin'ny tragno plus de quelques jours mitondra aretigny moa zany maro samihafa donc tsy maintsy misy agny atao hoe adaptation fa tsy adaptation hoe magnanano fahatany hoe nareo tsy mety fa nefa mety non adaptation mikoragny tsy conflit fa débat ary débat sain zegny amin'ny teny vazaha hoe madio mangarahara tsisy hoe ke nindreo tsy najaigny fa kofa lafiny official ndraiky fandraisanareo mpitondra mpanjakana ndraiky fagnasiavagna titre anazy farany titre postumenazy zay nandrendraiky tamin'igny lafiny fomba malagasy ndraiky fomban-drazana fombandreo mpanjaka rio amisy lavagny nandeha ndraikitry
ya fa tsisy hoe conflit zay tsy magnaty zareo nareo tsy magnaty zay raha jiaby nandeha normal ary hoatsika sakalava koa kofa raha jiaby fa vita soamantsara mandragnahary milamigny le raha eo teo amin'ny resaka fandresagna olo niditra tao an-dakory zay misy koragna koa nandeha tagny hoe nisy olo mbô fidy tsy nikehiny niditra tao an-dakory mitombogny ve zay zavatra zay sa tsy mitombogny zavatra zay satria resaka protocolaire zat io resaka protocolaire tsisy akoatran'zegny ny problème nisy tany nazavaigny tamin'le olo mbo afidy olo maventy koa manandray izy fa tsy zay zanozandry madiniky reto mikoragna taminazy de nazavaigny hoe misy ny cérémonie officielle donc le olo mbo afidy donc navy talata le fomba officiel ka misy donc hoe nangatagny fo hoe mba miaraka am'le mpitondra mpanjakana sady izy olo mbo fidy donc misy haja fandraisagna izy agnatin'ny fagnajagna izy koa baka le raha zegny ke tsy baka am'lay zegny koa misy conflit teraka am'le raha ya tsisy hoe tsisy am'teny vazaha hoe polémique tokony misy am'zegny fa resaka hoe antena koa fa agnatin'ny fahoriagna zay boka somary un peu am'teny vazaha émotif de tsy tokony raisiny amy lafiny raty zegny fa lafiny protocolaire fola jiaby olo jiaby tô tsisy olo tsy niditra tan-dakory tô amy souvenir anakay tsy nahazo niditry olo jiaby nahazo niditra ya efa mandeha koa resaka agny hoe efa mianjaka amin'olo boana marigny koragna zay sa nanao ya fa ya maroma olo efatra telo efatra karaha igny zegny olo nivolagna hoe misy raha karaha zegny ary ke nao moa raha jiaby mila étape maro samihafa tongavana am'le hoe mba izy marigny sa olo misantosanto koa nao boka zao ty fa mila melomelo donc tant que tsy valide reo dadilary eo anosy lava agny de tsisy olo am'izao mbola afaka miteny hoe mitondra soazara magnontany olo mahakasiky succession le fandimbiasagna azy izy no hisy olo toerana boana eo amin'ny fanjakagna lalao zay koa mbo tsy afaka fantoniagnanao zegny na za magnontany tegna hoe azovy hisy olo izy non tiako volagny am'zegny hoe tsy fa tsy zay eky fa tsy amy niveau nay zegny décision fa amy niveau ndreo dadilahy reo misy sary eo reo ray aman-dreny taloha reo zegny tompony décision jiaby zay mikasiky fanjakana ny agnalalava amy lafiny fomba moa zany fa koa amy lafiny akoatrany hoe miambiny tanàna rahabe madinidiniky zay mavita magnano transition zay entre guillemets fandraisantsika teo ihany hoe anao métis merina sarotro be ny mety hanindregnanao eo amy place io raha nieritreritry n'olo maro zay de karakory fahitanao zay mety mitombony be zavatra zay hoe tegna ho sarotro ny andimbianao place ny dadinao za boka déjà olo voalohany olo atao hoe optimiste za tsy olo négatif hitatsika président Obama président noir voalohany tao Amerika ke mety hitanareo koa Dany métis voalohany hitondra sakalava be misy raha zegny possible aminaka ke olo mihevitra hoe tsy possible na hoe handicap be aminaka zegny le raha amy fitondragna le royaume kanefa aminaka izy resaka positif atout be le raha satria sady ty za mahazo aty mahazo ary dikan'zegny zegny voalanjako tsara zegny zay problème miseho amy communauté maro samihafa amitsika igny tokony izy amle hoe tsy afaka mandalo ato amy rano be de la loza mandeha tsuy avangalalava mandeha tsuy zay tsy afaka mandeha majenga fady fady mandeha nosy lava tsy haiko mbola misy fady ankoatran'izay fa reo zany fantatra de ino fa regninao hoe ino antony mahafady zay zavatra zay ya fa regny koa iny antony fa hoe
dia agnazava hoe mahitsy hoe zegny ny antony satro aminakany dia mivandy aminareo sauf hoe mavandy lalao tsy izy fa koa resaka laloza zegny nisy ny dadilahinay taloha reo maraka boky vakiko moa zany fa za tsy dia misy olo mitantara feo loatra hoe ny mpanjakany Merina tamin'izegny tsy tiany mihitsy zegny ho isa mpanjaka ankoatran'izy eran'i Madagasikara ke au lieu que ny olotsika be tagny ndia agneky ndia atao andevo Antananarivo aty aleondreo namono tegna tagnatin'ny laloza atao ke entre relationnel ndraiky fahafatesagna ty zegny hoe fady hoe magnatriky fahafatesagna na miditra agnatin'ny tombeau cimetière regny donc automatiquement zay fady mandalo laloza zegny mahatonga ny zay tsy mahazo mandeha laloza koa misy diso signalena olo amin'ny commentaire firavoravo zay fa tsy problème aminaka Majunga somary tsy dia haiko loatra tantara fa araka ny regniko zegny somary nisy problème koa tagny resaka olonay taloha tagny zegny ta Majunga atao dia zay zany lasa victime tsy mahazo mandeha any fa zay zavatra zay hazony évolution jiaby fanifoanana surtout le mandeha Majunga zay teo koa tsy nahazo mandeha Tsimatsenga zay zio mahazo mandeha Tsimatsenga zay teo tsy mahazo mandeha Tsimatsenga zay mahazo mandeha Tsimatsenga amin'ny fomba officialy ndreo dadilahy laloza fotavela mbo agnatin'ny négociation mafimafy anao isan'ny tegna nifanerasera tamin'ny Sozara ndraiky hita miaraka aminazy mandeha aty mandeha bureau sy ny tariny taloha hita mihitsy olo hoe kofa mandeha Sozara zay mandalo amin'ny lalagna mandoaliko olo jiaby taty afara efa tsy dia nisy zay zavatra zay na nanakory fahitanao zay zavatra zay tamin'ny taloha boana mandeha bureau amin'ny Vodimangabery olo magnaraka izy maro samby arivonazy zao maro ao mitondra saka ao mitondra parasoly ao mitondra bazary élément maromaro ary miala an-dakory eo jusqu'à Vodimanga agny olo magnaja ary mandoaliky koa izy boana ndria reniko boana dia izy mamaly le olo jiaby zay hitany donc koa ataontsika agnatin'ny 10 minutes anjalava Vodimanga amboana ataontsika presque lera raiky azon'zegny fo ke vitiko aby koa izy nay natoe nay tsy niboaka an-tragno fa raha zegny izy ty karatako fa tsy possible loatra misy raha karaha zay izy io ty raha ohatra zany anao andimby azy ohatra ohatrany anao andimby azy dia misy olo mahita anao andoaliko nakory fandraisanao zay zavatra zay sarotro be karaha tsy ampino aminaka zegny karaha za tsy hoe karaha tsy à l'aise zegny za hoe ahita olo andeha andoaliky aminaka hivelany lakoro koa boka agnaty lakoro fa hainao boka Sambarivo fa koa hivelany lakoro zegny karaha somary sarosarotra any fa taloha même hivelany lakoro olo magnaja be boana iditry amin'ny agnalalava amin'ny ankapobeny atsika somary taritaraiky districtsika io koa oharigny amin'ny district ao agnatin'ny région Sofia ao dia hitatsika moa problème lalagna zay aloha tegna hita fa isan'ny problème goavagna lalava mandeha koragna hoe tsy ke imboana namboarigny zay io lalagna io tsy moana amboarigny izy karakory fazahoanao fagnazavagna entinao mahakasiky zay zavatra zay tsy dia inoako loatra le olo mivolagna hoe baka miboana tsy afy tagna-lalagna io ça fait karaha sarotra antegna andihiny hoe zay président république jiaby mandalo taminazy tao zay olo voafidiny voahoaka jiaby mandalo aminazy tao ke izy tsy agneky tanàgna tsy voatra karaha sarotra sady izy anisan'ny voalohany victime amin'le lalagna dikan'zegny izy kofa andrasara izy edy mijaly voalohany satria izy fady mandeha ranomasina amin'ny laloza ohatra mandeha Antsuy dia fady izy mandalo donc izy zegny victime voalohany amin'le lalagna ke mampirisika fo izy zegny am'izay olo voafidy bahoaka amitsika ao mba magnano développement amin'ny tanàgna fa atreo zegny le mahampanjaka izy koa izy zegny tsy afaka miforcer olo amboarina aloha lalagna zegny hitanao hoe isan'ny mandefa vaovao matetika mahakasiky tanàgnatsika agnalalava io
efa misy eritreritry agny ve hagnano politique sa mba juste fandraisana anjara en tant que zanaka ny tanàna? Voalohany izy endriky fandraisana anjara. Tsikelikely mandeha anjara amin'ny surtout tsika zao ty baka fa amin'ny alalan'ny internet, Facebook mora zegny zio ty mampita hafatra, magnaboakaboaka sary, vidéo. De igny sendriky voalohany. Fa ny tena tanjona aminany baka fagnampiagnana lalava amin'ny lafiny fandrosoagna fo tanjona aminany igny. Zegny fo koa amaray afaka amaray misy opportunité moa ilatsagna fidiny tsisy olagna amizegny. Fa io zegny la projet matotry fa tsy ngilatalatsaka fo hoe andeha hagnano ndeha ameno place amin'ny assemblée fo na hoe resaka haja hoe maire non tsy zegny fa misy projet matotry mila kitregny moramora hoe lera nisy pare aboaka. Ya, zay sy zay tompo vavy niarahantsika tamin'ny Andriamatoa Dany, misy ohatranao nagneky ny vahiny fandaharana teninao farany amin'ny mpanava fandaharana? Misaotra antsika jiaby zay nagnaraka fandaharana SSD bien dit ty raha tokony fandravarana tamin'ny voalohany hoe tokony efa vita rango ela izy ty alelagna tsigny fo ke mety misy vanim-pifanontaniagna tsy voavaly tô maro hitako commentaire anareo agny za tsy expert fa le zay haiko de zavatra mba nienako zegny fo tantareko aminareo de mankasitrika atsika jiaby de zay zanaka agnaralava jiaby tokony mba mitsiketsy amin'ny tanàgnatsika fa tsy mizaha Facebook io fo. Ya. Ok, veloma tompoko lahy mankasitrika tompoko vavy. Veloma. Misaotra anao Dany. Émission spéciale, ça se dit bien dit.